tar eliminki de ulu kette toy olutu çağlarınsın toyları. Şulara yaşlara uzak ömür, baksan sağlık. Ömürde gelecek parlak olsun gördüğümüz zaman gelir param ötsün. Nimeren gelinem, koşan o koşaker, bahtı ol, balların hüzünü görüp, hem bir şey yurtumuza gelir adam oluyorsun da. Hem ben toy yetişsin. Aydan yesin Rıza ya. Aydanın yesin Allah'ın. Yakşı yakşı yetsin. Sağ sana. Mukaddes salam bilen, bahtlı bolsun adamlar. Salam kadirli karasızın, bakı bir taraf Türkmenistanımızın aziz adamları. Şaptıklı şağalanlı günlerde sizlere hoş gördük. Şu günü sıylaklanayan, hormatlanayan devletli başkalların birinde Türkmenistan vatanımın, hocam bazı taraf, hoca hayran gengeçliğinin korku kubasında dabıylıp çarınemizin başkalasında ulu davranal toy. Bu toyun esası kahramanları var. Biz şu güzel akşamızı uzaktan gelen mihmanımız, yani Bağdalı'dan gelen dayısının güzel akşamızı açıp vermek için davaramızı merkezine teklif edelim. Hoş geldiniz, toylarınız kutlu mübarek olsun.
Assalamu alaikum, uzaktan yakından gelen mehmanlar ve mezunlar. Çok çağırmayın, toyu izah edelim. Kızlarının toyu yeter, onu kutlayarız. Toyu aç, deyip ıhlan edelim. Берекеллах, диніңіз кесін, еріні қошын, Алла жан азаларыңызды қасыл етсін. Біз әмі тойымыздың қақырмаларына ұзақ өмір, жан сағылық. Арасыз бақы бітіріп Түркменстанымызды ең бір ұлы кәрінгі есі болмағаны Алла жандан ділеяз. Шатлық шайық сағалаңлар білен, айдым тұрсазларымыз білен, дабарамыз меркезіне тойымыздың эсасы қақырмаларын теклі беделім. Aziz adamları, şartlıklı şakalanma günlerde sizlere hoş gördük. Şu günü silahlanayan, hormatlanayan başkaların birinde Şahreni'mizin, hem de Zöhreya'mızın perzentleri, Enecan, Mercan, Şabona kızlarımızın yaş toyları münasebetli öz adımdan, Kalibirse de başı sazanlılar adımdan kızgınlı, mekırlı kutlayaz. Bunlara can sağlık, uzak ömür, arasız bakı bitirip Türkmenistan'ımıza en bir oğlu karını iyisi olmağını Allah candan dileyen. Nesip olsa alacak. Bula
балаларын, оғыл перзенттерін тойларында дидарлашымы әхлі халқымыз білен не себесіні. Көзіл ақшамыз әйбаналық мехманымыз ашты. Бізім тұпырмыз артын ачық дейіп ұғылан едес, тойларымыз тойылырсын, тойларымыз құтқы мәрек болсын. Тойымызды, қош келдіңіз. Сіздері чейін нетлененім, өзі сұрчақларын башларына кешмеңізі. Қайшы едес, қош келдіңіз, езіз мехманлары. Шы күні халқымызды көптен бір қызмат еркелен, қалы бір сәсі ұғыланен, қорғатланен бақшыйынымыз, топырымыз баш ол бәтсі, Түркменстан естіғада қалық үлдізі, Нұрыз бақшының адынан айратенем тойларымыз құтлы мәрек болсын. Операторымыз, аға брат енеміздің ғанды, Рахман енеміздің, Диар енеміздің ғанды, Айрат енем тойларыңыз құтлы мәрек болсын. Енді электрик бабам, Рады енеміздің столда қызмат мүсір ағамыздың ғанды, тойларыңыз құтлы мәрек болсын. Енді құлпатлан ен операторымыз, Қуат ағамыздың ғанды, енді Келін біржінден келін езі мехманымыз, Ораз үліміздің айрат елім тойларымыз құтлы мәрек болсын. Енді халқымызы қызмат етіп берін, қалы берсе, яқшы ниетлі тілегіден өз адымдан айрат елім тойларымыз құтлы мәрек болсын. Тойларымыз құтлы болсын, тойларыңыз тойыласын. Алла жаны, еммәмізі яқшы үңілері тойлары етірсін деп, яқшы ниеттері білен тойымызды дуам еделім. Юректен сұғынып, первердік әрі. Елің мұсырмалары ділеге делім, ол дерді шпадары дертлері мелхем. Аллах қызымынып, ділеге делім. Халқым болсын, мұдан парақат. Халқым кессін, екі дүние рахат. Бағытлы яшысын, хер бір райат. Яқшыдан яқшы, ділеге делім. Яқшы тілеклер білен тойымызды дуам еделім. Келінгіздегі Түркменстан эстрада палық юлдызны ұрыз бақша берелім. Ақыныңызды таңыз мейданшасына теклеп еделім. Айдым, енелері мәхірі, дүреден айдым. Дұңын ерекләрі, ереден айдым. Егіт қызы сөйге, дүреден айдым. Шиетлері, қызларымыз сіздер үшін еріңізді отырып білерсіңіз. Арасыз бақы бетіріп Түркменстанызды ең бір керекті яшыларым. Ата-енесіне, ватанына, президентіне бір палық ізлар болсын деп, яқшы ниеттермен кездегі Түркменстан эстрада палық болсын. We'll be right back.
sen başımda kadın olsan için uyanmayın. Sırdın bir uyanmayın. Arkın bu yıda bu yıda masalar açıldı mananın uyuda. Gece rasa oynatmaz akışın tuyuda. Kızlarım çekmeyin tuyuda. What's it?
Thank you.
Thank you.
Almadım, para o
Thank you.
yok kozdan yine aç gidince. Yaş olmaydı mensiz diye yürüksen yürüksen. Bekarlarla beş tasını aykırsan. Ballardan götürüp girerdim girerdim. Çorlasan sen tamam kırardım kırardım. Ben akarmadan da kırardım kırardım. Geçtim madından kırdım. Ay ay ay. Sağındım yaman sözlerine, sözlerine oy liman.
Yürgenle keler
Thank you.
Sorry,
de hayaller saçlar ember dur şemaller kızı kızarken yel gene de yürek gene azaller Halkam yardım et, hal geldi geldim
Дедіңіз келсе,
bo'lishini, arzularingiz hasil bo'lsin. Klassdosh do'stlaringizdan sovg'atlaringiz muborak bo'lsin. Mening uchun ko'rsatgan bedavlar klassdosh bilan enishim yosh to'y bilan qutlayman. Qutlamoq bilan sizni uzamdan klassdoshlaringizning adından tayinlanmadan qamiz qo'shilmani ruxsat ediling.